Ok, kuv zoo siab na. Kuv rov qab tawm los lawm. Hnub no yog ib hnub so, hnub vas thiv los mas tsis ua dab tsi, kaj ntug tag kis ces rov qab mus ua hauj lwm ces khwv khwv lawm. Ces kuv thiaj xav tias cia kuv los kaw ob qho video clip no tso tawm tuaj rau hauv lub ntiaj teb YouTube no rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau coj mus xav, yam hais tias zoo los ho coj mus kawm, yam hais tias tsis zoo los muab tso pov tseg mus. Peb tuaj hauv lub ntiaj teb YouTube no ces yog peb tuaj sib cob sib qhia. Peb tuaj hauv no ces peb tuaj kawm thiab peb tuaj laug sij hawm. Thaum peb tsis muaj yam dab tsi ua, es peb nyob hauv tsis laj laj nyob, ces peb tuaj laug peb lub sij hawm. Ho cov xav txawj xav ntse ces tuaj hauv no tuaj kawm os. Ho cov tsis ua hauj lwm, tsis muaj dej num dab tsi ua, ces ho muaj lub sij hawm ntau, ces tuaj rau hauv lub ntiaj teb YouTube, lub ntiaj teb media, hais xov xwm no ces peb tuaj laug peb lub sij hawm kom peb txhob laj laj nyob na. Mas yog li ntawd, ces yog koj tuaj hauv no, koj tuaj saib kom laug lub sij hawm los qhov no yeej pab tau koj thiab. Yog koj tuaj kawm los kuj yog ib qho yuav pab tau koj thiab. Koj tuaj nrhiav txoj kev txawj kev ntse, nrhiav laj lim tswv yim zoo los ntawm lwm leej lwm tus los qhov no kuj yuav pab tau koj thiab. Tiam sis kuv xav no peb tsoom Hmoob sawv daws, txhua yam koj xav kuv xav, kom peb yuav tsum hais cov lus hais tias nyob rau nruab dab ntug na, ua lus Amelikas hais tias neutral na. Thiab yog peb hais dab tsi peb yuav tau hais ncaj ncees na, hais dawb hais huv na. Es kom yog kuv hais dab tsi rau koj los kom koj mloog tau, thiab ho tsis txhob mob mob koj thiab. Ho yog koj muaj yam dab tsi khuam siab los koj ho muab xav tias qhov ntawd yog kuv lub tswv yim no, kuv txoj kev xav no, kuv txoj kev txawj ntse no. Es koj txhob muab ib qho uas qhov uas tsis haum koj siab ntawd coj los ua ib qho uas kev uas nyuaj rau koj tus kheej na, es ua rau koj chim npau taws, koj xav sau ntaub sau ntawv lossis hais tej yam dab tsi tuaj tawm tsam los yog sib debate na, Amelikas tias sib debate no ces tuaj coj tswv yim tuaj sib tsoo no mas. Tiam sis kuv nyiam mas yog kom hais tias yam zoo ces koj khaws mus, yam tsis zoo ces muab tso tseg. Peb txoj kev sib tawm tsam nws tsis yog ib qho zoo rau peb sawv daws tsoom Hmoob sawv daws. Yog koj muaj tswv yim dab tsi zoo los tawm tuaj hais tuaj qhia. Yeej muaj coob coob tus kuv hais no, yeej yog tej tus nej tuaj saib nej kuj nyiam kuv hais, ces nej kuj saib nej kuj mloog nej kuj khaws. Tiam sis muaj tej tus nej tuaj saib nej kuj tsis nyiam kuv hais, ces nej kuj tsis tuaj mloog tsis tuaj hais, tsis tuaj saib no los mas. Ces yog peb ua tuaj no peb ua tuaj pab tus uas nws yuav pab tau nws xwb os. Ces koj los hais tuaj kuv los hais tuaj ces peb yuav pab tau coob coob tus no na. Lus mas hais li ntawd na. Mas kuv hais ntxiv me ntsis puas tas kuv hais tias kuv yuav los qhia txog zaj uas muab txoj kev ntseeg no coj los qhia thiab coj los tiv thaiv peb sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig huv tib si na. Ces kuv yuav hais los txuas zaj no mus, rau qhov kuv pheej los hais txog txoj kev ntseeg na, mas kuv yog tus hais txog txoj kev ntseeg, mas kuv pom txoj kev ntseeg yog qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb lub neej txoj sia, yog lub hauv paus yuav qhia peb ua neej. Mas yog li ntawd, kuv hais ntxiv me ntsis rau zaj dhau los no, tam sim no na, yog peb leej twg xav ua nom ua tswv, tsis hais nyob lub teb chaws twg, yog tus tib neeg uas koj xav ua nom ua tswv, ces koj yuav tau xyuas lub teb chaws ntawm koj nyob ntawd, yoog txoj cai ntawm koj nyob ntawd, ua raws txoj cai ntawm koj nyob ntawd, thiab txoj kev ntseeg ntawm koj lub teb chaws koj nyob ntawd na, mas koj thiaj tau ua ib tug nom tswj kav lub teb chaws koj nyob ntawd mus ntev. Mas txoj kev ntseeg os, koj yuav tsum muab txoj kev ntseeg na coj los nrog koj ua neej na. Li kuv hais os, txoj kev ntseeg mas nkawd mus ua ke na. Koj yuav ua nom tswv los koj yuav tsum muab txoj kev ntseeg os. Mas koj txoj kev nom kev tswv no thiaj ruaj thiaj khov na. Rau qhov txoj kev ua nom ua tswv no, tus nyiam yus los kuj muaj, tus tsis nyiam yus los kuj muaj, tus xav muab yus txo los kuj muaj, tus xav muab yus txhawb los kuj muaj, tus xav muab yus tshem ntawm yus txoj kev nom kev tswv los kuj muaj, tus xav uas cia yus ua nom ua tswv ntxiv los kuj muaj. Yog li no txoj kev ntseeg thiaj yuav tau mus ua ke. Rau qhov muaj ib txhia neeg tuaj ua phem rau yus no mas lawv tuaj sab nqaij tawv tuaj, ces yus pom. Tiam sis muaj ib txhia lawv tuaj sab ntsug pim tuaj txuv peb txoj sia, ces peb tsis pom na. Rau qhov sab nqaij tawv los luag yeej tuaj txuv tau yus txoj sia, tuaj txuv tau yus cev nqaij daim tawv. Sab ntsug pig los lawv yeej tuaj tau, tuaj txuv tau yus txoj sia, tuaj txuv tau yus kom uas yus txhob muaj txoj sia nyob ntiaj teb no. Nws muaj ob yam na. Kuv thiaj hais tias txoj kev ntseeg yuav los tiv thaiv rau sab nqaij tawv, yuav los tiv thaiv rau sab ntsuj plig huv tib si. Yog koj yuav mus ua ib tug nom tswj kav lab mej pej xeem, koj yuav tsum muaj txoj kev ntseeg ruaj khov khov na. Yog koj tseem ntseeg Hmoob kab li kev cai, koj yuav tsum muaj ib tug txiv neeb niaj hnub ua neeb saib koj na. Yog koj los txais yuav Yexus li kuv no lawm, koj yuav tsum muaj ib tug xib fwb, lus Meskas tias ib tug pastor na, los nyob tom koj qab, niaj hnub thov tus Tswv pab koj. Qhov no koj thiaj nyob ruaj nyob khov na, koj thiaj tsis vau os, koj thiaj tsis ntog na. Khaws kuv cov lus no cia na, nws tseem tseem ceeb na. Lawv tuaj sab ntsug plig tuaj los tau, lawv tuaj sab nqaij tawv tuaj los tau, lawv ua dab tsi ua tau tas na. Yog koj tsis ruaj tsis khov ces yeej yuav ntog, yeej yuav vau na. Mas lus mas hais tseeb tseeb li no, mas lus mas hais li no, kuv thiaj yuav los qhia txog, muab txoj kev ntseeg coj los qhia peb ua peb lub neej thiab tiv thaiv peb sab ntsuj plig, tiv thaiv peb txhua lub sij hawm, tsis hais nruab hnub hmo ntuj lub sij hawm twg. Txoj kev phem yuav tuaj rau yus yeej tsis paub li na. Thaum yus pw tsaug zog los yeej tsis paub li os. Yog li no thiaj yuav tsum muaj txoj kev ntseeg los tiv thaiv yus 24 xuab moos txhua txhua lub sij hawm. Thaum yus pw tsaug zog los txoj kev ntseeg tiv thaiv yus huv tib si na. Tseem tseem ceeb na. Mas zaj kuv qhia hnub no, mas yog kuv feem ntau kuv hais kuv cov lus yog tawm ntawm phau ntawv no los na. Txoj kev ntseeg Yexus na, tus Tswv uas yog Vajtswv tsim ntuj tsim teb phau ntawv na, mas nws hais ntawm no, nej saib no nws hais li cas. Txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv cov lus na, kuv hais hauv no ntau ntau los, phau ntawv no tseem tseem ceeb heev na, ces kuv muab hauv no los hais xwb. Nej txhob tuaj, nej mloog xwb, nyiam mloog ces mloog, nyiam kawm ces kawm xwb, yog tsis nyiam mloog ces hla pais xwb. Kuv tsis xav kom peb ib tug twg muaj ib lub siab xav tsis zoo na, es yuav muab txoj kev tawm tsam tuaj sib nkaug na. Qhov no yeej tsis ua li cas. Ntawm kuv mas kuv zoo siab ua sawv daws tsaug. Kuv tus YouTube no ces kuv hais txog txoj kev ntseeg thiab hais txog tus Tswv zaj xwb ces cov neeg tuaj saib tsawg tsawg xwb. Tiam sis kuv ntseeg tias tom ntej no mus kuv ntseeg tias yeej yuav muaj neeg coob zuj zus tuaj saib thiab yog kuv hais tej yam muaj nuj muaj nqis. Tab sis mas feem ntau ntau kuv kuj tsis tau pom ib tug neeg yuav tuaj sau ib lo lus phem dab tsi rau kuv xwb ces kuv ua tsaug kawg nkaus na. Tseem tsawg tsawg tuaj saib xwb los tej zaum nej tuaj saib zoo zoo xwb, ces tsis tau muaj ib tug neeg yuav tuaj hais phem dab tsi rau kuv. Kuv ua nej tsaug na mog, kuv ua nej tsaug. Kuv yeej xav nrhiav txoj kev thaj yeeb. Kuv tawm no los, kuv tawm los no yog kuv hlub peb tsoom Hmoob sawv daws. Kuv los qhuab los qhia los ntuas, muab txoj kev ntseeg coj los qhia peb, kom peb txawj ua peb lub neej. Kuv pom peb cov Hmoob nyob thoob ntuj txom txom nyem kawg nkaus, cov nyob pem roob txom txom nyem kawg nkaus na. Xav txog lub kua muag los, peb nyob lub teb chaws twg los, haiv neeg uas peb nrog nyob ntawd yeej tsis hlub peb. Lawv yeej nrhiav txhua txhua txoj hauv kev, txhua txhua lub tswv yim los txuv peb, los rhuav tshem peb, kom peb tsis muaj noj tsis muaj haus, kom peb raug kev ploj kev tuag, peb tsis muaj teb zoo ua noj, peb tsis muaj vaj tse zoo nrog luag nyob. Peb ua neej poob qab los deb kawg nkaus li. Kuv hlub peb tsoom Hmoob sawv daws kuv thiaj tawm tuaj na, tuaj qhia hais tias txoj kev ua neej yog peb yuav tsum tau hloov, peb yuav tsum tau kawm, peb yuav tsum tau muab txoj kev ntseeg yog qhov uas lub hauv paus yuav los qhia peb, es kom peb cov me nyuam, yug tau peb cov me nyuam ces peb txawj qhia peb cov me nyuam na, peb muab txoj kev ntseeg coj qhia peb cov me nyuam na, mas peb yuav tsum muaj ib lub tuam tsev na, peb mus nyob hauv lub tuam tsev es muaj cov neeg txawj neeg ntse na, los muab uas cov lus txawj lus ntse na, cov lus txawj lus ntse lus ua neej los qhia peb, pib thaum cov me nyuam los li os. Ces thaum peb loj hlob tuaj ces peb txawj peb ua peb lub neej na. Rau qhov peb cov ntseeg Yexus no mas peb muaj lub tuam tsev na, yog peb muaj ib pawg ntseeg lawm no ces peb muaj ib lub tuam tsev ces peb muaj cov neeg txawj neeg ntse na, cov kawm tiav xib fwb na, cov kawm tiav nais khu na, cov kawm tiav ntau ntau yam, tej zaum cov neeg tuaj pe hawm tus Tswv ib txhia twb ua nais khu na yog, ib txhia ua nom ua tswv na yog, ib txhia ua xib fwb na yog, ua kev txwj neeg laus na yog. Ces peb yuav qhia peb cov me tub me nyuam na, peb yuav qhia tej niam tej txiv na, kom peb txawj ua peb lub neej na. Qhov peb pheej mus rau hauv lub tuam tsev no mas peb mus kawm phau ntawv no xwb, ces peb qhia peb cov me nyuam yaus ib yam li lawv mus kawm ntawv na. Ces peb muaj cov nais khu qhia peb cov me nyuam yaus ib hoob ib hoob ib hoob na, es qhia kom peb cov me nyuam no txawj fwm niam fwm txiv na, txawj fwm niam fwm txiv na, txawj fwm tus Tswv uas yog lub ntuj daim av na. Es hais tias paub tias muaj tus Tswv es thaum peb loj hlob los lawm peb ua peb lub neej peb tsis txhob mus ua neeg phem na, peb tsis txhob mus ua neeg tub sab tub nyiag na, peb tsis txhob mus ua neeg phem sib ntaus sib tua na, peb tsis txhob mus quav dej quav cawv na, peb tsis txhob mus ua laib ua cug na, peb tsis txhob mus ua tej yam txhaum cai na. Ces peb txhua tus yog peb txhua tus muaj kev kawm ua neej na, peb yuav coob coob los paub txoj kev ua neej ces peb ua neej zoo na. Qhov no tseem tseem ceeb os. Nej xav txog tias txoj kev ntseeg tshiab no yog ib txoj kev uas muaj lub tuam tsev thiab peb txhua tus mus kawm na, tus me nyuam yaus mus txog ntua tus laus na, niam tsev los tau kawm, txiv tsev los tau kawm, txhua yam peb yuav tsum tau kawm na, peb thiaj paub npaj peb lub neej thiab peb thiaj paub ua peb lub neej thiab peb thiaj txawj zam txhua yam kev phem kom peb tsis txhob raug na. Mas yog peb niaj hnub kawm no mas peb yuav tsis mus ua tej yam txhaum cai thiab peb yuav tsis mus kev nkauj kev nraug los peb coj nruj heev na, peb tsis pub muaj kev nkauj kev nraug na. Txhua yam txhua tsav no, txhua yam phem no ces peb yuav tsum hais tias tus Tswv tsis nyiam peb, peb tsis ua no na, ces txhua tus yuav ua neeg zoo na. Mas txhais tau tias tsis yog txhua tus hais tias mus ntseeg Vajtswv yuav zoo, tsis yog na. Cov uas koj tsuas yog mus lub npe mus rau tom Vajtswv lub tuam tsev xwb es koj tsis muaj txoj kev ntseeg no ces koj kuv peb tseem ua lub neej qub li os. Kom peb to taub li no na. Tiam sis tus uas koj yuav mus hloov tiag tiag na, koj mus kawm tiag tiag na, koj ua tiag tiag na, es muab tus Tswv txoj lus coj tiag tiag na, tus no thiaj yuav hloov tau tus neeg tshiab thiab ua lub neej tshiab na. Muaj coob coob tus peb cov Hmoob mas mus hauv lub tuam tsev mas tsuas mus rau npe xwb os, ces peb tsis mus kawm thiab os, ces peb tseem ua peb lub neej qub na, peb tsis tau yog tus neeg tshiab na. Ua ntej thaum koj ua tau tus neeg zoo, yuav tsum yog ua tus neeg tshiab li kuv qhia dhau los ntawd na, mas thiaj ua tau neeg zoo os. Ho yog koj lub neej tsis tau hloov es koj tseem yog tus neeg qub li no ces txawm koj niaj hnub mus tom lub tuam tsev los koj tseem yog tus neeg qub ces koj tseem ua lub neej qub ces qhov ntawd txhais tau hais tias tsis muaj ib yam dab tsi yuav pab tau peb na. Hloov hlo dua tus neeg tshiab mas thiaj yuav pab tau. Yog koj tseem nyob lub neej qub xwb ces yeej yog tseem yog lub neej qub xwb, koj tseem tias los ntseeg Yexus thiab mus hauv lub tuam tsev los yog koj tseem ua lub neej qub thiab ua tus neeg qub xwb ces txhais tau tias nws yeej tsis txawv txav na. Nej to taub thiab nej nkag siab qhov kuv hais no lawm. Mas hais li no na, hnub no kuv yuav hais txog zaj uas muab txoj kev ntseeg coj los qhia peb ua neej thiab muab los tiv thaiv peb sab ntsuj plig na. Mas kuv yuav los hais txog qhov uas qhia nyob rau phau ntawv Efexus na. Mas kuv yuav qhia ces kuv yuav hais me ntsis hais tias yuav ua cas peb thiaj tiv thaiv tau peb thiab peb thiaj yuav npaj tau peb lub neej mus rau xyoo 2020 no na. Mas nws qhov pib ua peb lub neej xwb, ces peb thiaj tau paub npaj peb lub neej na. Mas yog li ntawd, vim txoj kev ntseeg no nws tseem tseem ceeb kawg nkaus, nws yuav tiv thaiv li kuv hais dhau ntawd, tiv thaiv peb sab cev nqaij daim tawv, tiv thaiv peb sab ntsuj plig thiab yuav pab tau peb txoj kev ua neej ua nom ua tswv, ua txhua yam nyob ntawm peb lub neej txoj sia uas peb ua neej nyob lub ntiaj teb ntawm no no. Npaj peb tus kheej zoo kawg nkaus nyob lub peb ntiaj teb ntawm no, mas tom qab peb lub neej txoj sia tas rau lub ntiaj teb no mas peb mus dhau rau sab tod peb qhov muag tsis pom mas peb thiaj dhau mus tau qhov zoo kawg nkaus nyob saum ntuj ceeb tsheej no na. Yog peb tsis npaj zoo kawg nkaus li rau tam sim no ces peb yuav mus txog sab tod peb yuav mus tsis tau rau pog saum ntuj ceeb tsheej na. Peb yuav mus rau tus Tswv yuav txiav txim ces peb yuav poob mus rau pog hauv lawm na. Ces poob mus rau pog hauv ces thaum ntawd tsis muaj leej twg pab tau peb os. Tam sim kuv hais nej, nej hloov no mas pab tau nej os. Yog kuv pheej qhia tuaj nej tsis hloov tsis kam hloov li no ces txog hnub uas tas yus lub neej txoj sia ces thaum ntawd tsis muaj leej twg yuav pab tau yus li na thaum ntawd na. Hloov thiab yuav xyoov thiab yuav xyaum ces tam sim no kuv tseem hais lus no nej muab coj los xav nej tias ub, ntshe tus yawg txiv tsev no hais tej zaum muaj ib txhia yog peb ua no yuav zoo thiab no ces nej ua ces yog ces zoo xwb os. Yog nej tsis ua ces kav liam nej xwb tsis ua cas, rau qhov kuv qhia tuaj xwb. Txhua yam txhua tsav no kuv hais dhau no yog peb xaiv xwb na. Peb xaiv, txhua yam yog peb xaiv xwb. Yog peb xaiv, peb xav tau qhov zoo ces peb xaiv qhov zoo xwb. Peb xav tau dab tsi los peb xaiv xwb. Yog peb xaiv qhov zoo tau qhov zoo, peb xaiv qhov phem tau qhov phem xwb mas. Yus cog dab tsi ces yus tau sau dab tsi xwb mas. Cog nplej tau sau nplej, cog pob kws tau sau pob kws. Yus cog dab tsi yus tau sau dab tsi xwb mas, peb ua neeg nyob ces li ntawd xwb mas. Hais li ntawd, kuv qhia kom peb txoj kev ntseeg tiv thaiv peb yog tiv thaiv li cas. Nws nyob qhia nyob rau ntawm phau ntawv Efexus na, tshooj 6 nqe 10 mus txog nqe 18 na, tiam sis kuv hais ntawm nqe uas 14 mus na, mas kuv twb muab sau rau ntawm no lawm ces kuv yuav tsis mus nyeem phau ntawv no lawm, rau qhov kuv twb muab sau cov kuv yuav hais rau no tas na. Hais no, nqe uas 14 na, nws hais li no na: Muab txoj lus tseeb los ua siv sia. Qhov no na, muab txoj lus tseeb los ua siv sia, qhov no txhais li cas? Peb ua neeg nyob thaum peb hnav ris yuav tsum muab txoj siv na los tuav peb lub ris mas peb lub ris thiaj li tsis hle os. Yog peb tsis muaj txoj siv los tuav peb lub ris ces tej chim ib pliag los yus lub ris poob na, thaum yus lub ris poob ces yus txaj muag na. Hais no ces nej to taub tias kuv hais dab tsi na. Yuav tsum muaj txoj siv sia na, kom yus lub ris nyob ruaj khov na yus thiaj tsis poob ntsej muag na. Yog thaum yus tsis muaj txoj siv sia lub ris poob hauv ces yus txaj muag yus poob ntsej muag na. No hais rau kev zoo kev phem na. Yog koj ua kev zoo xwb ces koj muaj txoj siv, dab tsi los koj ua qhov zoo qhov ncaj qhov ncees qhov tseeb xwb ces koj muaj txoj siv tuav rawv koj lub ris tsis poob na. Tiam sis yog koj tsis muaj qhov lub neej tseeb los ua ces ib pliag txoj siv plam ces lub ris poob ces yus mus ua txhaum, yus mus ua tej yam dab tsi tsis raug txoj cai, mus ua luag poob ntsej poob muag, luag hais yus lub npe lub koob lub npe tsis zoo na. Qhov no yog txoj siv plam es yus poob na, lub ris hle na, poob ntsej poob muag na. Yog li ntawd, peb yuav tsum ceev faj txog qhov no, yuav tsum muab txoj lus tseeb los ua siv sia na, piv txog txoj siv tawv yus sia ntawm duav no na. Ces hais ntxiv mus, muab kev ncaj ncees los ua daim hlau thaiv yus lub hauv siab na. Kev ncaj kev ncees yuav thaiv tau yus hauv siab na. Yog thaum yus ua ncaj ua ncees lawm na, mas tsis muaj neeg yuav xav tuaj ua phem rau yus na. Yus ua tsi los yus ua ncaj ua ncees na, tsis ua phem rau luag, tsis khuj luag nyiaj, tsis ua tub sab, tsis ua tub nyiag, tsis ua plaub tsis ua ntug ces luag tsis xav muab yus tua pov tseg lawm. Yog li no yus thiaj tau xav ua kev ncaj kev ncees na, kev ncaj kev ncees zoo ib yam daim hlau thaiv yus hauv siab na. Ces tsis muaj sij hawm mas kuv tsuas hais tej yam me me no kom nej to taub xwb os. Kev ncaj kev ncees na, yog yus yuav tsum ua ib tug neeg ncaj neeg ncees thiaj tsis muaj neeg xav ua phem rau yus, yus thiaj muaj sia nyob hauv ntev hauv lub ntiaj teb no mus. Nqe 15 na, nej yuav tsum muab lub siab kub lug mus qhia txoj moo zoo uas hais txog txoj kev kaj siab los ua khau rau na. Qhov no, txoj moo zoo no hais txog ib yam li tam sim kuv niaj hnub hais tuaj qhia nej no ces txoj moo zoo, piv xam tias koj yuav tsum muaj lub siab hlub luag, koj yuav tsum muaj lo lus zoo txhawb luag, koj pom luag txom nyem koj yuav tsum pab luag. Txhua txhua yam txhua tsav peb ua es peb mus pab ib tug neeg na, no yog txoj moo zoo na. Nws zoo li txhais khau peb niaj hnub rau na, mus kev na. Peb yuav tsum muab qhov no coj los coj nrog xyoo 2020 no. Nqe 16 na, nws hais no, nej yuav tsum niaj hnub tuav txoj kev ntseeg thaiv nej ib yam li nej tuav daim hlau thaiv hniav ntaj no na. Mas yog li ntawd, yog peb tsis muab txoj kev ntseeg no na, kuv niaj hnub qhia nej no na, yus txoj kev ntseeg na, coj los tiv thaiv yus na, ces luag zoo li luag lwm tus neeg sab nraud mas zoo li luag xuas ntaj xuas riam tua yus tas li na. Yog li no yus yuav tsum muab txoj kev ntseeg coj tiv thaiv yus, luag thiaj tua tsis tau yus na. Mas muaj ntau ntau yam tiam sis nej muab lo lus no coj los txhais rau nej lub neej na, apply na, muab coj los tso rau nej lub neej na, coj mus ua na. Nqe 17, muab txoj kev dim txim uas Vajtswv pub rau nej lawm coj los ua kaus mom hlau ntoo na. Mas yog li no, txhua tus los ntseeg Yexus ces peb hu tias peb yog ib tug neeg dim txim lawm os. Ces rau ntawm tus Tswv no ces peb yuav tsum lees hais tias peb yog neeg txhaum ces peb txais yuav Yexus ces peb dim txim ces peb tau txoj sia ntawd dhawv mus ib txhis ces tus Tswv tsis rau txim rau peb thiab tsis ua tsis rau peb no na. Tab sis ntawm hais txog ntawm peb lub neej, peb noob neej na, no ces peb muaj txim os. Rau qhov hais tias yog peb ua txhaum ces peb muaj txim na. Lwm tus pheej coj peb mus ua plaub ua ntug na, txhua yam txhua tsav no ces peb muaj txim na, ces peb yuav tsum tau lees txim na. Yog thaum twg peb lees txim no ces qhov peb raug uas tus neeg yuav muab lub txim ntawd rau peb, lawv zam rau peb no na. Qhov no txhais li ntawd na, es peb yuav tsum muab qhov no coj mus xav thiab. Ces hais ntxiv mus, muab Vajtswv txoj lus uas yog tus ntsuj plig pub rau nej coj los ua rab ntaj no na. Qhov no mas hais txog sab ntsuj plig na. Mas yog li no qhov no tseem ceeb kawg kuv thiaj hais nej tias sab ntsuj plig los yuav muaj kev tiv thaiv yus ib yam nkaus no na. Xws li hais tias peb Hmoob ib txwm peb yeej paub peb ua neej los na, mas luag lwm haiv neeg no mas luag ua neej nrog txoj kev ntseeg os. Hauj sam los lawv muaj txoj kev ntseeg os. Hais yooj yim kom peb to taub, peb nyob teb chaws Nplog mas pub thawj los lawv muaj lawv ib txoj kev ntseeg os, co los lawv muaj lawv ib txoj kev ntseeg os, Nplog los lawv muaj lawv ib txoj kev ntseeg os, Thaib los lawv muaj lawv ib txoj kev ntseeg os. Tab sis mas feem ntau lawv ntseeg hauj sam, tab sis cov hauj sam no mas lawv txawj txawj ua dab na, txawj tso dab na, thiab pub thawj txawj txawj tso dab os, cov co txawj txawj tso dab na, Nplog Thaib txawj txawj tso dab na. Mas lawv thiaj pheej tso dab tuaj tom thiab tua tib neeg na. Nej khaws qhov no cia os, nej tsis khaws qhov no cia ces nej tsuas ntsib teeb meem tas li xwb na. Txoj kev ntseeg yuav los tiv thaiv sab ntsuj plig na. Xws li hais tias peb yuav tsum los muab txoj kev ntseeg no los tiv thaiv peb na, mas cov luag tso tej kev phem tawm sab ntsuj plig tuaj los peb ua kov yeej na, rau qhov peb txoj kev ntseeg tiv thaiv peb lawm tuaj tsis txog peb na, ces peb kov yeej na. Tso dab tuaj los peb cov ntseeg Yexus no ces peb ntseeg hais tias Yexus tiv thaiv peb lawm, Vajtswv tiv thaiv peb na, ces lawv tuaj tsis txog rau peb na, peb ntseeg li ntawd na. Los peb tsis tas li ntawd los peb tseem, yus txoj kev ntseeg no mas yus tuav, yus siv yus txoj kev ntseeg no tawm tsam dab na, rau qhov li kuv hais no yeej muaj dab muaj Vajtswv tiag tiag os, ces koj yuav tsum tuav txoj kev ntseeg no tawm tsam dab na. Mas phau ntawv no mas yog, Vajtswv phau ntawv no yog rab ntaj ob sab ntse na. Peb xam maj siv phau ntawv no los tua dab na, los tiv thaiv kom dab yeej dab na. Qhov ib na, qhov ob, peb txoj kev ntseeg uas ntseeg Yexus no mas peb tuav Yexus Khetos lub npe los ntiab cov dab na, mas peb ua tau na, ntiab cov dab tawm na, mas peb ua tau na. Ces yog peb txoj kev ntseeg na, peb yeej paub tias thaum peb txoj qub kev cai peb yeej ua neeb mus ntiab cov dab thiab, tiam sis mas hais li no na, yog tias dab mas muaj ib co dab zoo dab phem na, ces tej zaum peb ua neeb no mas tej zaum peb ntseeg tias peb ntseeg cov dab zoo os, tiam sis mas dab zoo thiab dab phem no mas cov dab zoo peb yeej mus ntxias tau cov dab phem tawm thiab mas, tiam sis thaum peb ntxias tas ces cov dab rov qab los na. Yog li no, tiam sis yog peb ntseeg Yexus no ces nws txawv kiag na. Ntseeg Yexus no ces zoo li cov tim tswv na, tim tswv tawm dab tawm tsam dab na. Ces Vajtswv mas yog Vajtswv, dab yog dab ntxwg nyoog, dab ntxwg nyoog na. Ces dab mas yog dab ntxwg nyoog cov tub txib tub txuas no, ho cov angel na, cov tim tswv no Vajtswv cov tub txib tub txuas na. Mas yog li ntawd mas peb yuav tsum muaj Tswv Yexus, mas Tswv Yexus lub npe no mas peb yuav los ntiab tau cov dab tawm mas tawm tiag tiag li na, dab tsis rov qab los li os. Ces ntau zaus peb siv Vajtswv cov lus no hais tias muab hlawv taws hlawv dab kiag xwb no dab kub hnyiab tau na. Tej no kuv twb ua dhau los lawm na. Tuav Yexus ntiab dab los kuv twb ua dhau los. Muab Yexus cov lus no coj los muab dab hlawv los kuv ua dhau los lawm. Vajtswv tus kheej kiag los nws yeej muab dab hlawv rau kuv tus poj niam pom kiag ntawd qhov muag lawm. Mas kuv ua dhau tej no los tas na, mas tseem ceeb heev kuv tsoom Hmoob sawv daws. Txoj kev ntseeg tseem ceeb heev yuav pab tau peb sab nqaij tawv sab ntsuj plig kom peb dim tiag tiag li na. Ces hais li no, lub sij hawm los twb dhau mus deb ces kuv hais no xwb es kom peb khaws tej lus kuv qhia no rau xyoo 2020 no na, muab txoj kev ntseeg no tiv thaiv peb txhua txhua lub sij hawm na, peb thiaj kov yeej sab ntsuj plig, peb thiaj sab nqaij tawv los peb thiaj yuav muaj kev kawm kev paub kev ua peb lub neej zoo kawg nkaus. Hais li no na, lub sij hawm yog kuv muaj yam dab tsi zoo kuv mam muab hais tawm tuaj qhia peb, kuv hlub peb cov Hmoob kawg kuv thiaj li tawm tuaj qhia peb cov Hmoob. Koj nyiam los mloog, koj nyiam los kawm, koj tsis nyiam los tso tseg mus, koj txhob xav dab tsi ntau ntau. No yog kev qhia, kev kawm xwb, kev paub xwb. Koj tsis txhob muab tej lus kuv hais no los ua ib qho chaw nyuaj siab rau koj na. Rau qhov kuv hais tuaj no kuv hais zoo zoo siab na, ces koj mloog los koj mloog zoo siab na. Ho tsis muaj dab tsi tsis haum koj siab los koj muab tso tseg mus na. Koj txhob pheej muab qhov kuv hais no los ua ib qho chaw nyob ntawm koj tus kheej, koj pheej xav tuaj hais phem tsis zoo los tawm tsam kuv na. Qhov ntawd pab tsis tau koj, pab tsis tau kuv na. Yog koj tsis nyiam tej yam kuv tsis nyiam, koj tsis nyiam no ces cia li forget it no xwb na, cia li tias hnov qab pais no na. Yog koj nyiam ces khaws ua, khaws mloog, khaws coj no na, ces yuav pab tau koj na. Ua tsaug kuv tsoom Hmoob sawv daws, ua tsaug rau koj tus tuaj saib kuv na. Kuv twb hais dhau los kuv tsis ua YouTube yuav nyiaj los, kuv ua YouTube los hlub thiab pab thiab cawm peb cov Hmoob xwb na, vim peb nyob thoob ntuj lawm na. Kuv tsis ua YouTube yuav nyiaj na, kuv tsis ntshaw leej twg ib lub nyiaj xees na. Kuv khwv tau li cas kuv noj li ntawd xwb. Ua koj tsaug na, kuv tus me kwv tij phooj ywg Hmoob uas zoo kawg nkaus, koj siv koj lub sij hawm saib kuv. Thov tus Tswv yog Vajtswv foom koob hmoov rau koj rau peb haiv Hmoob, kom lub neej tom ntej no peb tau txais txoj kev zoo tshaj plaws nyob ntawm peb lub txoj sia. Ua koj tsaug na, ua nej sawv daws tsaug, sib ntsib dua lwm zaus.